En disem Video well ekj junt vondoag wiesen, woo een jeweenelja Dach en onsen Läwen aufrant. Welcome to ons Channel Tus oppem Hoff. Wie sent eene Famielje von näajen. Wie wausen un koaken soo väl von ons Äten tus oppem Hoff aus et mäajlich es. Ekj hop, jie kjennen von ons waut lieren un uk metmoaken. Mucht jie eene scheene Tiet haben, dit Video de Lenjd to kjikjen, waut wie vondoag doonen. Un vejät nich, wan jie dit jlikjen, dän Subscribe-Button opptodrekjen. Soo, de Dach wudd jeweenlich soo aunfangen, daut ekj daut ieeschte wudd oppstonen un ekj jlikj emma fuaz ons Bad opptomoaken. De aundre äwa däm sent nu noch nich oppjestonen, soo daut mien Maun wudd opp sennen, de Kjinja kjennen noch een bät lenja schlopen. En dän Tiet moak ekj mie dan aul veschiednet to doonen, ver de Kjinja opp sent, daut ekj soo rajcht aul em Schwunk sie. Oba daut ieeschte jlikj ekj dan emma een bät to läsen. Disen Dach deed ekj jrod en Hebräa 2 läsen, soo wieetvollet Enj. Un dan es et bat doa, daut ekj mott Äten reed moaken, ons Sän, dee deit wieda aufschaufen nu. Un ekj haud noch waut äwajeloten von dän väajen Dach opp Unka, soo dan deed ekj hia nu Äten reed moaken fa am, daut hee reed es, daut hee kaun to de Oabeit foaren. Daut es nich gaunz jeweenlich emma, daut ekj emma mott Meddach metjäwen, oba jrod em Hoafst, dan kjemt et mau emol soo ut. Un dan ver de aundre Kjinja oppstonen, noch schwind een Stekjsel Wausch aunfangen, daut wie met daut uk em Schwunk sent. Äwa aul däm, wan ekj de Kjinja een bät lenja lot schlopen, kaun ekj een Stekjsel sea eentrajchtich schaufen un dee kjennen sikj dan dolla utschlopen, dan sent dee uk mootja, wan dee ieescht oppstonen. Un wan et een bät lang diat, wan ekj well Kjees moaken, waut de Malkj woam es, woa ekj aul fuaz aunfangen met de koole Malkj en Iesschaup engropen, dan daut dee kaun aunfangen woam to woaren, daut ekj dee nu nich bruck gaunz soo lang luren, wan et bat doa es, daut ekj de woame Malkj doamank doo, daut ekj dan fuaz dolla aunfangen kaun met aules toojlikj doonen un daut et nich soo lot em Dach nenkjemt. Un äwa däm sent aul wesse von de Kjinja opp. Mien Maun un ons Sän moaken sikj Koffe reed, daut see uk kjennen no de Oabeit foaren. Un meist emma hab wie dan noch een poa Minuten, wua wie ons aula een bät dolsaten kjennen, een bät vetalen, ea dee motten to Oabeit foaren. Un daut es fa mie uk emma eene sea scheene Tiet. Un äwa däm fangen de Kjinja dan aun opptostonen. Meist emma de kjlanste sent aul leichta bosich opp aus de jratre. Un dan es et Tiet, om mien Maun un ons elsta Sän to Oabeit foaren, un wie aundre wudden ons dan auntrakjen un gonen buten besorjen, malkjen un aul dee Dinja, waut dan to doonen sent. Un de Tiet zemorjes buten, daut jeit ons emma aula scheen, de Loft es fresch, de Sonn jeit jeweenlich jrod dan schmock opp, daut es emma to seenen, daut von grooten Gott wie deenen. Un dan doo wie ons een bät en Gruppen deelen. Hia doo wie Fooda reed moaken fa de eene Koo, wie doo bloos eene Koo opp eemol malkjen. Good morning. Hungat junt aul? Hungat junt aul Freestikj? Un wäarent ekj met een Kjint onse Schwien un de eene Koo hia woaren aunfangen met malkjen, doonen de aundre Kjinja aul waut aundret. Jo, soo aus ekj aul säd, wie doonen ons en Gruppen deelen, daut wie opp mearere Städen kjennen schaufen. Wäajens hia jrod bie Malkjen, doa kjenn wie nich aula toojlikj bie. Oba doa sent uk emma noch een Deel aundre Dinja, waut doa motten jedonen, soo aus Heena besorjen. Wie haben mearere Häaden Heena. Un uk noch mea aundre Dinja. Wie haben uk noch Kien, dee motten uk besorcht. Soo, aul daut mott dan aulemol aula jedonen. Un doawäajen jrod doo wie daut en Gruppen doonen. Wesse Kjinja doonen de Heena, wesse doonen dan halpen malkjen. Soo daut dan haben see aula waut to doonen un emma aula met auntuschen, daut see daut aula lieren to doonen. Un äwa däm hab wie dan met eene Koo foadich met malkjen un dee Malkj, dee kjrieen de Kjalwa aula. Soo, dan doo wie daut bloos en Amakjes jeeten. Un dan kjrieen dee äa Freestikj, dee freien sikj uk emma soo sea doatoo, wan daut ieescht bat doa es, daut dee Malkj kjrieen. Un äwa dän Tiet, waut de Kjalwa äare Malkj utdrinkjen, doonen de kjliene Kjinja noch de Kien besorjen. Un dan es et bat de aundre Koo malkjen. Un dit es de Malkj, dee woa wie ons dan met nennämen. Un dan es et buten fresch un dan jeit et auf nenn. Dan luat je dan uk aul wada een Deel, waut wie kjennen doonen. Soo, daut ieeschte, wan wie dan ieescht bie sent, dan doo ekj de Malkj sieen un wäajens vondoag krakjt de Dach es, waut ekj Kjees moak, dan doo ekj de fresche Malkj bloos fuaz em Gropen nenn, mank de aundre, waut ekj ieescht aul aunfunk opptowoamen. Un dan moak ekj Freestikj fa de Kjinja. Dee sent aul hungrich, dee haben aul een bät jeschauft, soo dee fält aul een feinet noahaftjet Freestikj. Vondoag, disen Dach, hauden wie Eia. Un see jleichen daut uk emma aula sea, wan wie jebrodne Eia un fresche Tweeback haben. Rebecca, Eia. Aula foadich met äten? Dan kjenn jie gonen june Baden oppmoaken. Ekj woa schwind aufriemen un dan woa wie met School aunfangen. Jo, wie woaren noch. Soo, dise Wäakj doo wie en 1. Johanes läsen. Soo, ekj jleew, wie sent nu, ooda wie hauden 1. Johanes 5, 13 bat 21 woa wie läsen. Nu kjenn jie met june Lessons aunfangen. Soo, de Kjinja sent em Schwunk doa met äare School. Soo, nu woa ekj de Kamera omdreien, woa ekj junt mol wiesen, waut ekj hia bloos aun de aundre Kaunt schauf. Soo, dän Tiet waut de Kjinja äare Schooloabeit aun jane Sied foadich moaken, hab ekj hia aul dise Malkj, waut ekj well veoabeiden. Doa en dän Gropen hab ekj 6 Gallon Malkj benn. Daut es de freschste Malkj, waut ekj hab. Doa well ekj von Kjees moaken. Un nu mott ekj utfinjen, waut ekj von dise aundre aula well moaken. Ekj weet, ekj well 2 Gallon brucken, wua ekj nich dän Schmaunt well aufschapen, oba daut well ekj noch een aundren Kjees moaken. Daut es een Velveeta Kjees, waut ekj von däm well moaken. Dise Jläsakjes hia, daut es aul Schmaunt. Un dit uk. Von dise aundre Jläsa woa ekj daut Schmaunt rauf schapen. Von daut Schmaunt woa ekj Botta moaken. Un de aufjeschapte Malkj, dee woa ekj brucken toom Glams moaken. Soo, ekj hab mau tweemol de Wäakj een Dach, wua ekj aule Malkj veoabeiden doo. Un vondoag es eent von de Doag. Ekj woa junt vondoag nich krakjt aule Rezepten, Details sajen, woo ekj de Malkj veoabeiden doo. Oba hab ekj jeräakjent, eene gaunze Rieej von Videos nu em Korten to moaken, wua ekj krakjt jieda Dinkj, waut ekj met Malkj un Schmaunt moaken doo, apoat woa soo erkjlären. Mie es doa nu jefroacht worden un ekj well daut uk jieren doonen. Oba krakjt vondoag en disen Video woat sikj mea omhaundlen, woo krakjt ons Dach derchrant. Dit es een Dach, waut wie tweemol de Wäakj wudden emma meist een bät äwareen haben. Un de aundre Doag sent je dan een bät aundasch, oba jo, vondoag woa jie dolla seenen, waut wie aules derch dän Dach doonen. Dikja Schmaunt. Soo, wan ekj disen grooten Gropen voll hab, waut ekj jlikj toom Glams moaken, woa ekj mie de Malkj aula hinjen jeeten un dee hia bie loten dikj woaren. Hia hab ekj nu aul de Malkj nenjegoten toom dän Velveeta Kjees. Un lota, wan dise Malkj dan nich dikj es, wan ekj jestreit sie toom dee to Glams moaken, dan woa ekj dee bloos dan en Gropen nämen. Soo, dee kaun hia dan nu dicht bie dän Owen, wua et woam es. Woa ekj dee hia jrod stonen loten. Un dan hab wie Botta. De Bottamalkj, dee es uk noch too waut to brucken, soo dee woa ekj bloos en Glaus nämen un dee oppbewoaren fa veleicht toom backen ooda veleicht lota toom Smoothies moaken. Un dan de Botta en de Kom nämen un dan woa wie daut Bottamalkj noch een bät rutdrekjen un dan, jo, dee utspoolen un dan sent wie meist reed toom wieda moaken. Wesse von onse Kjinja jleichen uk fresche Bottamalkj met Solt to drinkjen. Ekj deed daut uk emma, aus ekj een Kjint wia. Mie schmakjt daut emma soo scheen un dee doonen wesse von onse Kjinja uk. Dit Bottaform, waut ekj hab, daut kjemt mie sea hendich väa. Daut deit bloos een bät eneena loten. Ekj jleew, ekj woa mie mol irjentwua soo een to sieekjen, waut een bät stoakja es, waut bäta toophoolen deit. Soo, miene Botta es hia foadich. Kjinja doonen nu noch äare Spelling Test doonen. Un miene beid Gropen Malkj sent heet, soo nu woa ekj een Stootje mie soo spooden moaken. Gabe chose a beige shirt to match her black pants. Beige. Disen Kjees to Bieekjes schnieden, daut jeit mie emma sea scheen. Daut schauft soo fein, daut schnitt soo leicht un daut sitt soo, soo schmock, wan daut ieescht aules schmock een bät soo äwareene Bietjes sent. Doa wudden ekj un onse Mejalen ons emma een bät met, meist een bät met strieden, daut wie emma aula doonen. Un äwa däm es de aundre Kjees reed, om daut Woarikj to aufzieejen. Disen Kjees, dän Velveeta Kjees, daut es soo, daut jeit väl bosja, dee kaun en korte Tiet foadich han. Soo daut es wuarom ekj mie daut äwanäm, dee daut bie auntomoaken, wan ekj doa noch eenen aundren grooten Kjees hab, waut ekj met deelen doo. De Velveeta Kjees, daut es bestola, soo daut doa mott eena de gaunze Tiet äwa bie sennen. Un dän aundren, dee jeit je dan tweschen en wajch to gonen. Wäajen daut es een väl sachtret, lenjret Prozess met dän aus met disen Velveeta Kjees. Oba äwa däm es, mott ekj hia nu doch aul dän aundren uk met rieren. Ekj kaun dän doch nich too lang toch loten. Soo, dan mott ekj bloos eefach beid Henj em Jebruck han, een Stootje. Un dan es de Velveeta Kjees foadich. Dän bloos noch en Plotje nenn un dan es dee reed en Iesschaup nenn toom aufkjeelen. Un dan kaun ekj miene attention gaunz aun dän aundren Kjees han. Soo, nu haud dis Kjees hia aul een bät lenja luren, daut es waut dee wudd han sult. Oba daut woat doawäajen schaufen. Jo, een aundra Brenna, dee schauft nich mea, een läaje Hett. Soo, de Kjinja sent foadich met äare School. Soo schwind aus ekj met dit nu eemol soo wiet sie, daut ekj hia kaun fuat gonen, dan woa ekj noch met dee toop een bät Spaunisch lieren. Daut es waut wie vondoag noch doonen. Daut doo wie nich soo aule Dach, oba vondoag woa wie daut noch. Wäarent ekj hia Kjees rieren doo, waut see doa aul reed moaken toom oppwauschen, wäajens see daut mol bie Haunt een Deel oppwauscht, een Deel haft de Jläsa, de Botta es foadich, un de een Kjees es foadich, soo daut haft aul een Deel oppwauscht jejäft. Soo, nu es dis Kjees reed toom dän von en de Woarikj rutschaufen. Daut es je dan doawäajen noch lang nich foadich, oba daut, wua ekj dän gaunz nich met bie sie, daut es foadich. Un dan kaun dee von Stoot auflajen. Un äwa dän Tiet kjenn wie hia dan nu aunfangen met oppwauschen. Wan ekj uk een Oppwauscha hab, daut jeft doawäajen noch soo väl, waut ekj mott met de Henj met oppwauschen, wäajens daut kaun doa lang nich aula nenn, besonda nich soo väl groote Dinja un Jläsa, aus daut aun soon Dach aus vondoag jeft. Soo, Kjees en de Prass un nu es et Meddachtiet. Wie brucken vondoag nich Meddach moaken, wie han oppjewoamt von jistren opp Unkas. Un äwa däm es dan uk aul wada Tiet met de Wausch omtotuschen. Waut et es rein un drieech un aundret fält noch uttowoschen. Soo han ekj soo met de Wauscharie han. Ekj hab emma aula bie aun doonen. Ekj sie nich soo dit oppjewossen. Wie deeden emma aule Wausch ut de Wauschmaschien rutbrinjen. Un aus ekj kjlien wia, noch soogoa buten opphenjen. Un ekj haud daut soo hendich, bloos en de Wauschmaschien nenn un dan doa rut un dan em Dreeja nenn. Oba Wausch opphenjen sitt mie äwent soo nich scheen gonen. Veleicht woa ekj mie daut lota noch mol soo enrechten. Un dan Nomeddach, waut jleew jie, jeft et nu? Soo, wie wieren ons eenich jeworden, ons Jankat to Unkas Nudelsupp to koaken. Un ekj hab de Nudeldeajch hia aunjefongen to moaken. Wie haben en de Deepfries uk een Deel Heenafleesch, oba daut es aula enjefroaren. Soo, wie woaren ons gonen een poa oole Heena schlachten. Miene Grootmama säd emma, von oole Heena jeft daut de gaunz scheenste Nudelsupp. Un wie haben doa uk een Schoof oole Heena, soo wie woaren ons gonen een poa oole Heena schlachten un dan woa wie dee vondoag to Unkas brucken fa Nudelsupp. Dee Tiet woa ekj dän Deajch hia soo loten. Dän bloos veplekjen un een bät Mäl äwaschedden, dan es daut nu väl hostja, waut dee hoat woat fa de Nudlen. Ekj doo nu lang, nich soo lang kjnäden. Soo, nu woa wie gonen Heena schlachten, een poa Heena. Daut woa ekj fuaz metnämen, de Schwien daut brinjen. Un dan woa wie ons hia no aunjriepen. Dee schmakjt daut woarlich oba grulich scheen. Soo, mol seenen, woone han wie ons woaren kjrieen. Ooda wie wellen jlikj twee. Wie han hia een poa Stekj waut doa een bät noakje sent. Un ekj well oba seenen waut doa aul met oole sent. Soo, vondoag doo wie bloos met de Henj plekjen, wiels mie betolt sikj daut nich bloos fa een poa Stekj mien Plekja äwadäl to holen. Soo, daut es dan noch een feine Experience fa de Kjinja. Un fa Snack hauden onse Kjinja vondoag Peach Smoothies, waut met Bottamelkj jemoakt wieren. Soo, onse Heena haben em Gropen. Soon jälet Schmolt jeft daut von junge Heena nich. Oole Heena han sea schmocket jälet Schmolt. Soo, nu onse Nudlen foadich moaken. Oh Maun, daut fangt eefach aun scheen to rieekjen. Oba noch sent wie bloos nich gaunz reed bie daut Äten. Oba veleicht woa ekj aul mol een bät tiedich schmakjen, woo daut aula toop woat utjefollen sennen. Soo, miene Nudlen sent jekoakt. Nudelsupp deit koaken. Es noch nich gaunz goa un ekj hab oppjewoschen. Miene Dochta haud dän Tiet, wua ekj haud de Heena jeschlacht un de Nudelsupp jekoakt, opp jan een aufjewascht un Wausch äwa de Sied jebrocht. Un nu fält noch, na, ekj well bloos sajen, daut jie woaren weeten, onse Kjäakj es vondoag sea jebrukt. Soo, doa fält bät rein to moaken. Es meist krakjt Tiet toom Molkjen gonen, soo ekj woa schwind dise poa Minuten Tiet nämen, waut wie nu noch han, ea wie molkjen gonen, buten, un dan schwind onse Kjäakj noch een bät dolla besorjen, un dan sent wie wada bie daut Fresch. Ekj weet nich, woo junt daut aula jeit, oba mie spält sikj emma soo, wan ekj soont disen Dach jehaut hab, wua ekj daut weet, miene Kjäakj, ooda ieescht een Poat von daut Hus es ea neu jebrukt worden un daut fält rein to moaken. Daut unkas schmakjt je nu bäta, wan ekj daut ver unkas jedonen hab. Un nu unkas wudd ekj veleicht aul too meed sennen, dan wudd ekj daut nich wellen doonen. Un wan ekj dan noch soo stolt soogoa opp eemol wudd schlopen gonen, ooda ekj daut wudd han jedonen un ekj haud oba aul jeseenen, daut fält, dan wudd ekj woamäajlich noch opp eemol ieescht Dreem han von daut. Un daut well ekj bloos proowen väatobieejen. Soo, ekj well leewa nu schwind daut doonen, daut ekj kaun dan nu mien unkas gaunz voll enjoyen un daut ekj doano noch kaun doawäajen fein schlopen. Un uk nich opp eemol wada derwen stressvoll oppstonen morjes, wiels ekj weet, daut de morjensche Dach, dee woat uk aul wada jenuach Oabeit met sikj brinjen. Soo, wan ekj nu noch een poa Minuten hab, om dit schwind doonen, daut jeft mie bloos sea väl Tofrädenheit fa lota, daut ekj daut aula väl dolla enjoyen kaun. Un dan es et nu uk wada meist krakjt Tiet, om daut wie gonen molkjen, ooda gaunz Tiet. Un ekj woa daut nich krakjt aula oppschnacken, woo wie daut owes doonen, wiels daut es ea noch krakjt äwareen von zemorjes. Waut wie daut doonen, molkjen un de Tieren besorjen un aules, un daut hab jie aul jeseenen. Oba onse kjliene Mejal es soo äwanämend jeworden. Om zemorjes schlopt see noch foaken un om owes mott see dan meist emma dan uk noch een bät halpen. Un dan, wan wie dit ieescht fresch sent, bloos noch unkas sitten, un dan es de Dach derch. Ekj hop, jie han dit jejlikjt un wie seenen ons daut näakjste Mol. Bye.